Le mythe de la réminiscence de Platon. Lorsqu'il s'agit de s'approcher des réalités intelligibles, Platon a recours au mythe. Dans le Ménon, dialogue socratique, Platon évoque Pindare et les divins poètes inspirés par les muses qui chantent l'étrange destinée des âmes. Selon une tradition pythagoricienne qui remonte aux plus lointaines origines, les poètes évoquent le vagabondage des âmes qui s'incarnent, qui périssent et retournent vers la lumière pour renaître enfin. La poésie seule peut évoquer cette âme voyageuse, immatérielle et par là immortelle. Mais Platon reste évasif sur la réincarnation. Ce qui lui importe, c'est qu'au cours de ces vagabondages, l'âme revient dans son lieu d'origine où elle a contemplé les idées, le beau, le vrai, le bien. C'est ainsi que, lorsque l'âme s'incarne dans un corps, elle se souvient parfois de ce qu'elle a contemplé auparavant. Quelquefois, lorsque nous nous extasions en disant « c'est beau », comment pouvons-nous déclarer qu'une chose est belle sans savoir au moins confusément ce qu'est la beauté? Car notre monde ignore la beauté absolue. C'est, dirait Platon, que surgit alors, par le phénomène de la réminiscence, une lueur qui nous éclaire dans la nuit, qui est le souvenir d'une beauté absolue que l'âme a contemplée ailleurs. C'est pourquoi la découverte de la beauté fait ressurgir ce souvenir de la beauté absolue, contemplée avant notre naissance. Ainsi s'explique le fait que, lorsque l'on comprend une vérité, c'est un souvenir qui se réveille, comme une intuition qui se fait jour dans la conscience, et l'on se dit « c'est vrai » ou bien « ah, je comprends », avec le sentiment d'avoir eu une illumination doublée d'un plaisir intense. Comprendre, c'est alors se souvenir de la vérité que notre âme a croisée autrefois, souvenir délicieux qui illumine encore et toujours nos vies terrestres, souvenir qui explique la joie de comprendre, qui est alors le bref surgissement d'une plénitude à moitié perdue. La vérité jaillit soudain dans l'âme, comme la lumière jaillit de l'étincelle, écrit Platon.